Sustainable, tha sin a' ciallachadh dà rud. Biadh a gheibh thu faisg air làimh, agus tha e a' ciallachadh le feòil is rudan mar sin, cleachdadh a h-uile beat dhen a' bheathach, you know, so. Ionadail seasmhach maireannach. Rudeigin mar sin. Rudeigin mar sin, aye. So, seo a-nis pìos nach eil daoine a' cleachdadh cho tric 's a sin, gu h-àraid an seo. Na h-asnaichean. Short rib, agus àlainn. Dìreach àlainn. Tòrr feòil air cuideachd. Bruichidh sinn slaodach e. Agus tha fear àlainn ann am fìon dearg. Ann am fìon dearg. So, agus tha seo cho furasta a dhèanamh. So, beagan teas air a' phana. Dìreach ola sunflower, ge bith dè. Tha beagan salainn air a' short rib. So, seall thusa air an fheòil brèagha marbled a th' agad an sin. Craobh a bh' ann. So, sin do dhèanamh stock, 's bha sin gelatin, son an sòs 's a h-uile càil. Ach seall thusa an sinew a tha sin, a' briseadh sin sìos. 'S dè bhiodh tu a' dèanamh leis na h-asnaichean mas trice, an e soup, no? Soup. Bhiodh na bùidsearan uaireannan a' dèanamh mince leis is rudan mar sin. Ach 's ann timcheall a' flank 's a' belly 's a h-uile càil a tha sin a tha. Tha feòil uabhasach fhèin math air. Tha mise dìreach a' dol mar seo, gun a, tha rud beag eile ola seo. Tha e ag iarraidh dath brèagha air. Tha sin a' fàs brèagha donn. Tha ceann garlic mòr, no dhà beag mar a th' agamsa seo. Dìreach splodad. Dè eile a th' agad, celery? Uinnean celery. Uinnean celery. Bidh, mar ceann leek, rudan mar sin, rud sam bith. Dìreach stock, rud a nì stock. Thig seo às aig an deireadh nuair a nì sinn an sòs cuideachd, so, sin. Tha fear na ceithir taobhan mar sin. Math donn. Gabhaidh mi dolach mar sin. Son 5 mionaidean no mar sin. Gus am faigh a h-uile càil brèagha donn, mus tig a h-uile càil eile a-steach ann. Ceart, brèagha Ùisdein. Seall thusa sin a-nis, tha dath brèagha, feumaidh tu sin a dhèanamh, air neo, tha e a' tighinn a-mach às an àmhainn 's tha e gu bhith glas. Rud mu dheireadh, fear, an craobh a bh' ann. Right, so, siud e, fear a-steach mar sin fhèin. Agus a-nis, tha sinn a' dol a chur a-steach garlic. Aig an teas a-rithist. Face down mar sin, ga bruich. Fàs rud beag charred. Chan eil thu ga iarraidh air a losgadh ach beagan char air. A-steach le na h-uinnean, celery. Beag celery. Is cuiridh tu leeks is cnothan mar sin a chur ann cuideachd, tha mi a' smaoineachadh. Bidh e veg a tha e, fair, 's e. Curran? 'S e. Curran, aye. Beagan sin ro mhilis. Rud 's dòcha an sin, beagan milis, ach ma tha thu ag iarraidh cuir curran ann gu dearbh fhèin. Siud a' veg gu lèir a-steach. Tha e a' dol a bhruich rud beag, gu h-àraid an uinnean, tha thu ag iarraidh beagan dathain air an uinnean a-nis. Tomato puree. Tomato puree. Gu math cudromach gun toir an tomato puree bruich a-steach. Chan eil thu ga iarraidh searbh, so dìreach bruich airson mionaid no dhà. Dà spàin tì. Piobar. Tha mi beagan salainn a chur air, ach beag a bharrachd salainn. Seo a-nis. Dath na h-uinnean a-nis. Tha seo ceart, rud a ghnìth tioram, Ùisdein. A bheil thu a' dol a chur càil na lùib? O, uill, tha, gu dearbh fhèin. Tha fhios, bheir ag iarraidh leftovers. Uill, ma tha brù agad air fhàgail às a' bhobhta, aye, aye, tha e ceàrr. Siud a-nis, 's e thyme, rosemary, bay, dìreach beagan bouquet garnish. Tha sin às dèidh uair a thìde, gu h-àraid rosemary, tha, bidh e rudeigin overpowering mun dèanamh sin. A-nis. 'S e Malbec, splash beag, splash beag fìon. Siud a-nis. Sin suas gun a dhol. A-nis, tha mi a' dol a ghluasad a-null. Thig e gun a dhol. Is faodaidh sinn sìos leatha, beagan stock ann, foil air, dhan an àmhainn. Àmhainn. An-diugh. A-steach an siud leis. Tha mu 160 fan againn. Faodaidh sinn sùil air às dèidh uair a thìde gu leth, faodaidh sinn às a' bhouquet garnish an uair sin, faodaidh e uair a thìde, uair a thìde gu leth às dèidh sin. Math dha-rìribh.